Yang kedua, inhalasi alergen. Faktor yang kedua yaitu faktor intrinsik yang terdiri dari infeksi fisik, iritan, polusi udara, emosional, dan aktivitas yang berlebihan. Manifestasi kliniknya yaitu atau gejala pada penyakit asma ini yaitu dispnia atau sesak nafas. Yang kedua yaitu batuk atau reaksi tubuh untuk melawan hasil dari inflamasi. Yang ketiga itu mania atau dengek. Yang keempat, gambaran klinis pasien yang menderita asma yaitu ada tiga, yaitu gambaran objektif, gambaran subjektif, dan gambaran psikososial. Dilanjutkan oleh teman Claudius. Baiklah, saya bisa menjelaskan. Di sini saya akan melanjutkan penjelasan dari teman saya. Patofisiologinya adalah proses perjalanan penyakit asma dipengaruhi oleh dua faktor yaitu alergi dan psikologis. Kedua faktor tersebut dapat meningkatkan terjadinya kontraksi otot polos, meningkatnya sekret abnormal, mukus pada bronkiolus, dan adanya kontraksi pada trakea serta meningkatnya produksi mukus jalan napas, sehingga terjadi penyempitan pada jalan napas dan penumpukan udara di terminal oleh berbagai macam sebab, maka akan menimbulkan gangguan seperti gangguan ventilasi atau hipoventilasi, distribusi ventilasi yang tidak merata dengan sirkulasi darah baru, gangguan difusi gas di tingkat alveoli. Penata laksanaannya adalah pengobatan dan farmakologi. Yang pertama penyuluhan, yang kedua menghindari faktor pencetus, yang ketiga fisioterapi, yang keempat pengobatan farmakologi, yang kelima agonis beta, yang keenam metilkanstin, dan ketujuh kortikosteroid, ke-8 promolin, ke-9 ketotiken. Pencegahannya yaitu menghindari faktor pencetus atau alergen, tidak beraktivitas terlalu berat, minum air hangat untuk melancarkan dahak atau mukus, latihan napas dalam, kurangi konsumsi makanan berminyak yang dapat merangsang dahak, hindari stres berlebihan, menghindari makanan yang diketahui menjadi penyebab serangan, menghindari minuman es atau makanan yang dicampur dengan es, berhenti merokok dan penggunaan narkoba atau menaksa, berusaha menghindari polusi udara dengan memakai masker, udara dingin dan lembab. Segera berobat bila sakit panas atau infeksi apabila disertai dengan batuk dan pilek. Fisioterapi dapat digunakan untuk mempermudah pengeluaran mukus atau dahak. Pemeriksaan penunjang yaitu pemeriksaan penunjang, spirometri, uji provokasi bronkus, pemeriksaan sputum, pemeriksaan kosinofit total, uji kulit, pemeriksaan kadar IgE total dan IgE spesifik dalam sputum, foto dada, analisis gas darah. Baik Bapak Ibu semua, apakah Bapak Ibu sudah mengerti atau misalnya Bapak Ibu kurang mengerti apa arti dari pengobatan